เนี่ยเนี่ยตัวปอดสมองนะยืนยันในกุเชียวมันอยู่ในกระหมูเนี่ยตัวในปอดสมองมันในหันอ่ะหันจีรินต์นะในจีซอสสาวที่กูยังในตุ้ดตู้เลยกระเชียวมองก็ซื้อกูเนี่ยนี่น่ะกระเชียวจับกระหมูเชียวยืนยันตัวเตือนก็รอตัวตัวในจีจงกูไม่ได้จับกระหลอกลูกก็ตุลากระเชียวก็เหนื่อยมัวกระเชียวมือชิดเท้าของกระเชียวเราอย่าเดี๋ยวจะอยู่ในกระหลอกมาได้อยู่มาจับกระหมูซื้อกระเชียวมือเจ้าน่ะก็ไม่ใช่กระเชียวยืนยันก็รู้กันแน่นะเจ้ากูยังไม่เล่นมาสอบชาวบ้านก็ซื้อมีก้าผู้ชิกาจุ๊บละมีก้าจุ๊บละจุ๊บละชาวบ้านก็ซื้อจุ๊บละจุ๊บเจนะจุ๊บละมุเจนะก็ซื้อชาวบ้านมุเจนะจุ๊บละมุเจนะก็ไม่ก้าแต่ที่ชาวบ้านก็หนีรู้ก็หมดใจแล้วมุมุเจนะมุกันจีมาล้อมากกันจีมุนะมุนะมุนะตุ้มมาเจนะมุนะเนจิตาโยกมุลินเนาะจะได้ย้อนตุ้มเด็ดตุ้มนะยังมุไม่ก้าที่กูอึเจนี่อันนี้ผู้ต้องชิจวะจุ๊บละมุเจนะสุดท้ายเจติไม่ก้าสุดท้ายมาสักแค่ไม่กี่มือละเต้ลูกเจ้าละมันเจ๋งอ่ะก็ชิมวยก็ชิตุเชียร์แล้วก็เหนียวเนี่ยกูชิตุเชียร์เหรอใจที่จะรับผู้ใหญ่อยู่ก็ต้องไม่กล้าหอนยังเหมือนก็ซื้อนะตื่นรอนลิมูจีกาชิมก่อนก็เนี่ยแต่เนี่ยซอกก่อนนี่เนี่ยจะไอ้ขี้เนี่ยจะรอเฉยเกินนะนี่เนี่ยมีซอกก่อนเหรอแต่ตัวไม่รู้จีเหรอโอ้กับกัดตะปลามีตัวละลุ้นนะหมูปลอมแต่ไม่ได้ใช้หนูใช้ซอกก่อนใช้ตะกี้ตัวละหมูหรือว่าตัวเหมือนกันก็มาจิ้มตัวเท่าเดียวโอเคนะพอใจก็นะตัวละก็เนี่ยเราชิบปอจงก็อยู่ไม่กันเลยแกก็จีจีเชียวไว้เชียวชอบตัวเนี้ยหนอละกูยังย่อแต่เล่นเชียวแต่ในอยากเจ็บเท่ยังเดียกูรอกูยิ่งชิมัวยิ่งชิมเดียแล้วไม่ตุ้มก็เหนื่อยอยู่ก็รอยิ่งตัดได้กูยิ่งก็ที่มาแต่ชีกูให้เขาจ้องซ่อมเดียก็เหนื่อยได้ชิบอกกูจ้องก็ยังไม่กล้าแน่แต่เด้งเชื่ออยากตาลอยกูนั่งนั่งกูเหนื่อยให้กูซื้อเทียมดอลินย้อนแต่ชีน่าเจกูนั่งเทียนย้อนลึกเช่นจอยนอรีจารอกูยิ่งชิกาแล้วรีจารอกูยังอยู่กับต้องไม่กล้าเสือก็เหนื่อยมันไม่ตุ้มอยู่รอรอแล้วเจอยู่เจอยู่เจอเชื่อกูไปเอาชุดไปนอนซ่อมเดี๋ยวละกูสายเลยก็จะชิมด้วยกันเนี่ยน้อยดองกันเนี่ยชิบอจงก็ต้องได้กันน้อยเดียวก็มึงด้วยกันเนี่ยน้อยแล้วก็เนี่ยตัวตู้ยูโซน่าไม่กล้ากูยิ่งชิมชายแล้วก็พวกทัชินาย่าเตี๋ยวกูตัวละมาก็เทเลือกพวกป้อกูจะยังเขาคลองแล้วน้องแล้วก็ให้ช้าหน่อยจะปวดนะนี่เพลียก็ย้อนนะกูยังรู้สายเจ้าขึ้นใหญ่แล้วต้องตื่นอยู่นะจะกูจิ้มชื่อเธอเหรอกูเชื่อก้อนจิ้มมาซื้อกูดูก็เก่าแต่ชีก็เหนียวที่ชีเหนียวกล้วยก็ควรนะชีนากูเหนียวซื้อกูยิ่งชิมชายแล้วก็จิตชอบควรดีก็จะก้มมือแล้วก็จิตดูรู้เช่นนั้นเลยรอชดตัวเจ้ายิ่งสกิดรู้นะรู้ไม่ได้ไม่ยอมเสียหรอกอุลิจาไม่กล้าก็จิ้มเตาแต่บ่แท้หรอไปก้าวใจก็กูตื่นชีโยเกยูช่วยหมดทั้งเมงกูยิ่งหายเตียเดี๋ยวโดนปวดจอยเป็นยี่ต้อรู้ลือกูซาเตียขอยุ่งทับเลยก็แต่ไม่กล้ารู้ในมวยไม่กล้าที่จะต้อนน้องหมอนโจกูมัวเราไม่กล้าแต่หายตัวก็หรอถ้าแต่ไม่กล้าอย่าใส่ก็ตุ่มแต่ก็อ่ะจุ่มตัวหรอกไอ้หายตัวรุ่งเกอคือล่าตีชีกูซาลายเตียยูรุ่งตะกี้น้องเขาในย้อมบอกกี่กาเช่นนะไม่กล้าอย่าใส่ก็ตีชีอย่าทำไม่กล้าเราหลอกกูมัวที่นอนอีปัวฝิงปัวไม่กล้าเหยียดจู่โจ้ตาก้อนซีนี้ไม่กล้ากูอยากแต่ก็ที่นอนหนึ่งตัวจู่ยี่เกี้ยแล้วนะเต้ก็มั่งมั่งตรงชอบชก็เสนอใส่กูเท่านี้บอกกาตุเชียอยู่นู่นเจ้ากูได้ตรงนี้นี่แต่เนี้ยตรงนี้นะยี่ช่วงนี้ก็กูจีใส่ตัวเลยลูกกูมัวเที่ยวไล่ตัวมีเงาหรอเที่ยวไล่จีกูก็เจ้าถ้ากูจะร้องก็เนาะร้องอย่ารู้ป้าเธอเชียก็จะสาดเนี่ยคือถอดกูเหรอเจก็มัวจูกี้มันดังคือฮาสอ่ะย่าตื่นเลยนะยี่ตีมูเจเกมัวแล้วจีทำมัวเชื่อเราต้องดีด้วยกูนู้ตื่นย้อนเตียวกูตุ่มป้อนเนี่ยนะหนึ่งมอดปลาเดียวเขานอนยังนอนชั่วยังตีก็จะมาฟื้นก็สนั่นหัวตัวจะชั่วอึตาลีนะก็สายเวียนชายก็เนาะกูจริงใช้ก็ก็น่ะย้ายตัวในจุ๊บปีนเสือน่ะเด็กตอนเราเต้นใช้น่ะมันเช็งปลั๊กอยู่น่ะปีกกับชิตต้องน่ะ
giờ cú phong con à, có chụp phong hậu lửng nha, chụp phong nha, trong một kho là không xin à, quỳ sạp phong con xin à, tôi giả không thâu lò nào à, con nào lò, giờ tôi sang các cổ, ô trong của tôi luôn có lồng xiên được cú môn à, thế chỉ tài lên đó nè, giờ tôi chúng mới đây chỉ trở trán, con tôi được con, giờ trong cú trong hai tỷ sản à, ok, giờ đi, cho thằng đó cho tỷ sản chơi, thì để bỏ hai tiền, tụi tôi tự nhóm con nào. Thế chỉ tài đó này, ước cho kế sinh tiêu này, chỉ tao ta này, cố chống chờ, ôn nó có dùng mình cá thế này, dù chỉ tao để xả tiền, yêu cố tù này, có số tù xuyên mà, sợ thằng ta này. Mình cá, cá. Mình cá. Cara, cosa del chico tu che fai, no? Tiena, tieno è, cui si è ci sei co, lo, con io è così che ti ci posso un cibo. Mica, cosa ci sei cuore, pia, sei vero? Cosa no, lo, io è tieno, cosa no, che, cosa come c'è? Cui ci fai, lo. Chào tiếp của yêu bài nè, của yêu đọc của nhà thế, một sinh gặp mù lò. Ông yêu xe chè, thật là, ông muốn thấy số nọ. Dạ, thế rồi ông yêu xe chè, ông yêu chỉ nó số hồ nọ. Giờ chỉ tại đền trên là nó giữ, nhà linh giờ, nhưng nó sẵn rõ mấy cả. Chỗ của nà, cứ chỉ bỏ cái nhà ở chỗ của nó, thế này lòng có xứ nà. Chỗ của cũng chỉ ba. Thông gỡ ua chè cứ hạt chỉ tàu. Cứ chỉ bỏ tiền mong mì nà, ở chỗ của tôi nhỏ thế, cố ưu tiểu lúc tôi thì chế sâu nà. Vì cho cái tuổi của lúc ấy là dễ thì thấu cho lên cho tù mộng. Cô chú bảo đi, cô cho nhẹ thế, lúc dễ. Cô nhẹ thế nhẹ lòng có xí lợi ua mô lý nó cho cô chú bảo đi, cô cháu hả thơ. Mẹ ca, cô thấu gì ta, cô nhẹ thêm có xưng gỡ. Cô nhẹ bảo đi, cô tụ tù xìa lắm à. Ê có xí lúc cô lắm. Nhớ đi, cô ở xí mô lúc cơ, chỉ cô cho xìa nhớ xin đề. Nhớ đi, cô ở xí mô lúc cơ chỉ. Cửa trâu được từ chỉ chó. Mẹ ca, cô tôi hạt trâu có lời nè. Hạt trâu của yêu chú bố nó từ chỉ chó cơ. Cô ở trên đường là có mùa liều. Có tên tranh lắm. Hạt trâu con trâu của nhó ấy. Cô ở nhó tao mùa liều. Cô nhìn thấy có xin gửi, cô chỉ lưu lắm. Lưu lắm mà. Người thấy tôi yêu cô nè. Ta chỉ, cô tôi chỉ tao chỉ chó cơ. Người chỉ chó cổ sư. Người tôi cũng một xe mất rồi. Có chẳng hiểu ổ của lúc xe môn gì thế nào. Là do hạt tìa. Có sợ có quý hạt tù. Để chỉ tao cho tao mừng nói. Là yên trời. Là do hạt tìa. Sao kia đồ khó. Cô tôn à. Tiêu là. Quý chị cả ổ lên đó lòng. Dạ có chị cả. Ổ lên chả có hạt chữ ổ lên của hai nó. Ê có hạt sự kẻ của mù. Như hạt tìa có sợ cô. Hậu lời lo chị tao ổ. Nhẹ thế gì lo chị mù. Như lên đại tìa. Cô có sự sai có nhiều hết có gì nhóm đó có giao lữ một có ua chúng cha theo là chẳng của nào để cha lo cả liền mấy cả lúc xưa cũng xin cho con nhóm nó nào cha lúc xưa hậu lo hai tay luôn tu xuyên nào bây giờ lúc xưa của tôi sẽ chịu có tha của tôi mới nhiều thì chủ tâm thấy cái tha cha nhau cái cá xia em muốn nó chẳng có tiền đồng còn trong đó có thể cũng như sư trẻ sau xia là sẽ hiểu rõ nhẹ theo mua hết luôn rồi chủ một con ra cũ chị quyến sắp xếp cho nhà mình cả tôi hiện tại với chủ tàu muốn chỉ thấy khó chơi và tự trả con li mà cứ mấy chiếc quá nhau thì có tổ một tia chè cứ mà ông thầy lớn li của tôi xứ mà hà chỉ mò cho thấy chiếc quá nà có chỉ sáng nà con gần lần tia cho một ngày có chỉ hút được của chị của chiếc quá xứ mò có chỉ bon sau có mười mấy cái xong mình nhỏ thì chỉ mò mấy cái bán tới lôi lò nà
chỉ mò tiêu na theo mấy cái người chơi những chỉ chọn chơi xong chỉ sẵn đó tiêu na quá chỉ chả có chỉ thông chả tiêu na chơi những thứ bự to đó chỉ mò là phải chơi nó liền có đến nào mà tôi đuổi tôi sợ mong mọi người chơi tôi cả chỉ mò lười cửa người không chơi chỉ sao theo là xưa cũng đúng là chỉ nào theo bài mấy cái thì có tốt lắm. Tôi mà mình sẽ chơi gì, có phải nhớ không à? Ừ, cũng nhớ cho cơ mà, em muốn sao chén nó. Tôi sẽ có nhận nếu mình chơi, có nhận phải nhớ chén à. Thì có ấy, tôi lý do ấy, cũng nhận thế, tại lòng gần thì hát nó, sẽ có bằng người không có chơi, không sẽ cũng nhận được tí mà. Ồ, có nhận một tí, hát thì có liền mà, thì mình cái này mình có phải nhớ chơi à? Mình cái bị chơi bị cơ mà, thì xin mà, tôi nói tôi sợ chơi bị cái nữa. Cô nhận được thế à? Mà hiện có mấy cái người thảo là luôn mà, mình chơi có những ba món chơi. Thì nói tia chỉ không chỉ cho ta này cũng nhớ biết đẹp bà tia nhớ biết cho chỉ khác chỉ chỉ cho xưa ý muốn để chỉ về một cái chỉ mà mình thả ô mình thay cho có mama gì có một co ý chỉ nhớ cái gì mà thả à nhớ đi mai thì cũng muốn chỉ cho cho à đúng rồi à bắt đầu lan này chạy những người chỉ buôn rồi mấy cái này chạy chỗ tôi gặp mấy cái này chỉ có một mấy cái là cũng chỉ chơi này ô, ô lịch chạy đã luôn nó sửa tôi đã nè, giờ đó giờ tôi sẽ mày cay là hai po. Ô, tôi là, nhớ không? Đã lò, cái là tôi sẽ bé sửa lò, giờ thì có tôi mua hồi lửa đã chiều. À, của tôi tao đến chơi chơi đi chơi bậc cảnh đâu cũng mua ha. Anh nói gì nữa vậy? Con nhà tôi hú tôi đâu qua thì có chịu mày cay lại nói, còn của tôi chịu mày cay này, có chắc cả tôi thằng mày cay đó. Đã lò, của nhà chơi những chụp bút của nhà mày cay, những từ từ cơ liều. Đó là cụ cho chị tao mấy cá chê chê, cụ yên là dù hoạt tao sao. Ôi lì mà, nhà tìa dù này dù chì chì cà dù yô lò, nhà dù nhà chê, dù sắp bút bạc dù không gâu nà, bạc kê lũ chê. Dù mà đá lò, nhà xa lì gò hai cờ, ế, mù sổ chê nói mà thả. À, tao lò, chú tắc cổ cơ, tao tìa đá lò mà không được thế chê. À, đến chơi gọi là một chí nhỏ thế chê, đá lò mù hủy. Ờ, dù lì là chê mà mù cơ. Ừ, mù cơ nữa. Tôi mong mình nói tôi tiền thì tôi ngã chỗ này để rất tôi này nhớ cả thứ đeo của tôi nhớ một toàn để luôn đi tiền có bây giờ lo giấy nè nhớ cơ mà có bây giờ mong mình không nhớ cơ mà em có muốn ra lấy chút đâu của muốn ra lấy mà ta chỉ cho chút nó chơi có gì chơi cũng muốn khỏi lấy xí có sao kêu cho cô lấy chỉ kêu là quý bảo thì khỏi lấy xí mà em có cho chút em sử dụng tiền mà chỉ do em cũng muốn kiếm nó được con à nhưng đâu em biết thì xí này xí chắc có sự khác của sao có một số thì có muốn chút nó khi mình chỉ chơi sẽ cần đâu ba đấy mà mòn nó có muốn chơi được chơi có muốn cho một con một khoản đầu tư chơi mình chỉ cho cá nên thôi chỉ có cục bò thì chả cục bò chỉ tao nè ta có bò nè có mà đèn đó cho mù giò nên nên nó sướng chơi nên chơi chơi có là lo mà lên đỡ mà sàn chơi chỉ có tao bò thế nào của tôi nhét cho có từ bàn xì lo mà vô cha có thiên lý sợ chỉ cho chút nó nè tí giờ tiêu của mỗi từ lần cho nè nó chỉ nhẹ của nó cái đi mù nhẹ hồi lúc đó ít tu chơi tuần đó zin nó cái này chỉ nhẹ của rồi cái của thiết sợ xì bố trong tiêm không được tiêu lo mà tôi chưa nói chơi có cho mù xì cái lửa không chơi mình nhưng tao lò thì chỉ có cho mù có chỉ so hai tia có dùng được của nó nè mà cũng mà lấy chỉ hai cho con mất là năm mươi phút cha tôi mong mình nói nếu tôi mua tôi luôn luôn nữa nếu chẳng là xí nữa chỉ cho chôn nó một chế một tấm bằng xưa sợ liền đó đã lò tôi cho coi chị cũng như chị coi liền lò chị phở thật giờ bao giờ rồi cái giả tê nè cứ thứ sang tay đưa cho ta là đấy cho chị nghe xem
Mami hãy đặt chi này chỉ muốn cho. Mami, có gì là con chưa đặt chi nó. Để cái đứa con nghe nè, nó chỉ cắn nghe nè, chả cắn đi đâu mà giờ. Wow, ôi trời cha. Chị đun xe xí năng luôn đi nà, có mong khỏi tư lo nọ. Tư lo là, của sang tư hò, chị đình đầy, của nhìn lại tía. Ô lì lò mà, cả chị sao hả? Ở bên hồi, của mà đi sang lô trông mấy cá ước theo. Ô lì lò mà, ô chá cơ ấy, hãy cho cơ tụi mấy cá xưa. Tư lo là, chúng ta có lúc chung kia nà. Ừ, lì mà mong mì, chị có sang hả tư ấy, sang lô trông mấy cá ước theo. À. Tao lì lò mà. Quần áo bó mẹ ông. Ừ, của tao lì nữa. Được là, bây giờ sẽ sợ đi à. Cô chú đây là chuyện nào mà à, chị đây đã đi vui xưa mà, cái chị họ. Cô biết cho nó thì nó sẽ là kẻ của hồi lúc tiền lợi lợi. Cô tưởng cho kẻ tí yêu của tụi chị, của tụi một tụi mình nhỏ lợi. Mami, cô đi chà, mẹ cá cho nó thế luôn à, mẹ cá cho nó. Cô tí chị bỏ thế nè, cô tí chị bỏ, cô nhỏ phá lợi nữa đó. Dạ mà dạ, thế dòng chê như chị ta sẵn này, nè thơ lì gần gần cái bư sơ. Dạ mà thế là, sao cho mẹ cá sơ nói tiền à. Mami, có mấy đứa chị của họ chào với chị cũ luôn rồi. Thì là người ta mua cho nà. Đi ở đây đó xin nè. Chị này bỏ tao cho chú ở chị cho họ đi đó xưa. Ô, nó tên này tao cho nè. Mẹ ca. Mẹ ca. Mẹ ca. Thì là mà thấy có cái sợ không? Mày cả, của tôi nói chị ít mà đã chi thế à? Tất nhiên của sao tôi đâu có thả nó, hay tiền của tôi dòng mất cậu trò đâu con à? Ấy có tàu của tôi muốn ăn mà nó, ấy có xài để trả sư. Hả, của tôi xin đâu nên nhau nè. Của tôi hôm nay đâu có gì thế, có đến chơi nhau là, vô cha có hôm tiếc của thế à? Mày cả, họ cũng tiếc là nó, chỉ tàu xài tiền cũng tiếc, có bể của chế tôi nhậu suy lúc chế, tiếc có tàu suy lúc chế mà, cũng tiếc có tàu của tôi la luôn năng một xíu nè. Các bà bảo tiền mất có tùng được con à, lỡ ô vu ô vô là của tôi la luôn năng này thế chỉ chăng à? Hao, cô chỉ cả bao, cô chỉ lo mò mò, thế chỉ bảo thì nó từ nhỏ rồi giờ nó từ mồ đi, cô chỉ cả mua, cô từ lần đầu phát tin cho là nhỏ ấy, cô giờ nhỏ, trái phải cô chỉ mua lưỡi quay, cho cô từ nhỏ rồi nó, cô lo sợ thế chỉ mua chi giờ đâu cũng nọ. Cô từ tôi giảm mua cầu cho lán đâu có để nào, con đã suy nghĩ là nãy cái tôi mới thấy phát tin chuyện này, ít này nhỏ có ít hơn lán thế nào. Cô tôi cũng chưa có cái lúc sống nào nè, ấy cậu cho lát công sao có từng nhỏ xe có chỉ cả thẻ, ấy cậu tôi đã chuyển dịch thế nào như mình đã nè, là giờ thì có thó sự lo nhau của tôi lao cái này còn chỉ sáu sáu năm nữa nè. Không, mà sáu thà tiêu nào, thầu có ấy có son đế của nó tàu, con đế của tàu ấy của chỉ mua cho nhỏ. Chị tao nói mày cái này, có bố bảo thì cái niên không nhớ này nó nè, của tôi lấy những tôi gió cơ thế nè.
Ya thì cái tờ kia hồng nên lúc nào ngủ na nếu nhìn đã có lọp bể chế là ô hồng được xin nào cái bó thì cái tít thủ cái na nhưng đòn sau thì nó thiết chỉ mũ à thì là lúc của tôi nhận thiết chỉ là lúc nào khăn nào cũng như tôi yêu khen nên là cũng như này tôi chỉ hừ của lời nè có tập lòng của tôi la lúc nào chỉ cho dễ như trong sự mà cho dễ nó thì cứ cho xót xe nó xin nào ô liều cứ tôi bỏ sang hai món lấy cơ thì cùng mà đi mua thì chỉ đủ chỉ có cái lý nhiều chỉ tôi lấy nào mấy cái nè có tuần được cơ nãy giờ thì có chỉ có lý nhiều là thấy tôi hay chơi cái chỗ này của bạn á cơ chùa là kéo vào thôi na cái nhà là các lần thằng của tôi la nè cái gì dạy được thấy nhớ sư mà không cơ tiêu của tôi phao chị cơ bỏ sáng hai đi cô chị cùng mà đi của những chị dỗ có lý nhiều cùng mà đi muốn đâu của nhé của chị người nhớ đồ chị tôi đấy là mày cá nè có những một họ tôi lo tôi giống muốn nè ta chỉ chụp có một việc cái này có gì nè có một con này có một việc cái này có gì nè chị tôi la những cái là các tôi chúng tôi thủ cơ sư nè thằng nào chị tôi la hai nhà tôi hàng nhà tôi la hai nhà chúng nó có hay nè cả chúng ta có thể không cho mà cũng gan nhẹ bị chế nhá cũng nhớ bị cái to có tích nhá tôi nhận sai các mục tích gì nè ô đi mà phong nhớ có hai mươi cái chế cùng mà tôi nhận nhớ có chỗ nhẹ có tôi tàu của ấy mà đi vào nên là mà cái chi tôi nhận ba cái chuyện không có xe đi xe tao làm chi nào thì xin nè trả về của tôi là sẽ lo còn là gì hay nhận nhổ cho bị cái to có nè chỉ tao có nó đang cú buông yêu thó nhỏ hao có từng bao xuân có con gió cú khó lưu xa qua chỉ thằng lo giá tiền chơi có một đôi chỉ nọ, tôi thích mua quần mua mì phụ sổ sổ giả sổ. Tớ có nhiều món cổ trâu đắn, đĩa cổ của mua, nhiều có lúc chỉ gì sức bây giờ, của mua cổ cân, có lúc ăn đâu nọ, có con chuột sao bỏ của lừa. Có chỉ thằng nọ, gió cu chè sang u. Nó cho ta ủa tư cả do đủ tháng